Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladzina istafa. Rabbi zidna ilma, Rabbi zidna ilma, Rabbi zidna ilma. Ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya salatu wassalamu ala asyrafil anbiya. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin. Bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ndeq naraq ucapan saq paling beleq tinggi nilai derajat di hadapan Allah Subhanahu wa taala, suahan kalimat syahadat, melainkan ucapan puji beserta syukur tiang pelungguh sami. Puji syukur nike kulenjok Deside Allah Subhanahu wa taala, saq sampun ican tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan-kenikmatan, baik nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami leq kelemaq niki pulih hadir di majelis ilmu, di taman syurganya Allah leq dunia. Mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami leq kelemaq niki dan seterusnya selalu tercatat sebagai amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami tican jari dengan saq tekun istiqomah gaweq kebagusan, tekun istiqomah menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah dengan penuh kesabaran. Mudah-mudahan pada akhirnya waktu saq tebait umur mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali, salawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq tet berselawat, terus berharap tiap detik, tiap saat, demen tuah selesai solat lima waktu selalu kita kumandangkan, ngucap dengan lisan kita tiang pelungguh sami ngucapang selawat ke Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan barokah selawat niki mudah-mudahan tiang pelungguh sami takuq mauq stempel adeq takwin siq Baginda Rasul, sebagai umat beliau dan mendapatkan syafaat beliau eraq di julu kiamat dengan syafaatul kubra, syafaatul uzma, dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, menurut informasi, dunia niki berubah, jamaah. Lemaq leq jelo Selasa tanggal 22 Juli. Dendeq de bengaq lemaq sangkaq jelap luq serep. Cirin bahe kiamat. Yaq berubah dunia niki jelo yaq jelapan te. Ya unin ilmuwan wiq bian tanggal 22 kance leq bulan Agustus lemaq. Tanggal 6, 7, 8, pire jelon tu. Ya taun saq dunia niki kejelap lalu serep. Jelap luq galeng. Nah, niki pertanda bahwa akhir zaman. Niki wah akhir zaman. Untuk nika jamaah sekalian, endah unin leq dalam berita ya tegempa malik. Oh ya, saq takut lalu tang tiang, ya, untuk bian, untang suruq ibu dedek kembet tindoq tole dalam bale. Karena dia berpisah tang tindoq mangkin. Nian ndeq mele tindoq toluah karena telih, tiang ndeq tang tao tindoq leq dalam bale karena panas. Ndeq tang tao tindoq leq kasur, leq spring bed aran, mun nguit utak, anu pineng temen. Ya ke arah, ya jarin ndeq cocok jari dengan sugih unin tang tiang. Tiang selama gempa saq laeq, langah tang tindoq leq dalam bale, lueq anteng ndeq betipah meni leq keramik. Amun ndeq maraq nike ndeq tang tao tirem. Amun tang becerite wiq bian, ane luah bete pade tindoq, tegempa malik. Goyoh telih lalo. Ane manusia. Niki mudah-mudahan nggih, mudah-mudahan saq tepelihara ndaq maraq ramalan BMKG kena NTB niki pada khususnya yaq teguncang isiq gempa. Laguq mudah-mudahan tepelihara. Kalaupun terjadi gempa niki jamaah sekalian, mudah-mudahan ndeq doang saq yaq kena isiq musibah. Oke, tengiring berdoa. Ya putus suruq kuat rajin-rajin tat pete boyaq mbe taoq majelis ilmu karena dunia wah toaq. Telu cara te mempertebal iman te jamaah. Mempertebal iman, menguatkan iman niki saq pertama tejelasang, yakni secara garis besar tesuruq kuat-kuat berzikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sekali kena la ilaha illallah nu, pira dosa salaq tampun jamaah? 24.000. Oh. Sampun tang jelasang. Ia makna dengan saq awali zikir saq kena oleh dadan te saq kiri nia tao aten te niki. La ilaha illallah. Unin leq dalam kitab ucapan saq tepebeloq kena la ilaha illallah, 24 iu dosa salaq tampun siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Laguq sekali te berembok. Ya makna napa tesuruq pebeloq kena la ilaha illallah. Sekali napas laguq. Dua kali ndeq ngucap kena la ilaha illallah. Dosa salaq keluarga karib kerabat niki milu tampun. Oh. Malik saq ketelu, la ilaha illallah. Apa ruang kepelihan saq kancan deket kiri kanan bale niki milun gara-gara ngucapang kena la ilaha illallah. Ya ampun, sendeq teman mulai zikir 1000, niki kan yang di pemula. La ilaha niki makna kembe takut tesuruh ucapang la ilaha illallah, lapas la ilaha illallah niki belo. Dan niki leq dalam kitab dijelaskan 24.000 dosa salaq tampun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia cara dia mempertebal, menguat iman. Kuat-kuat zikir. Terus saq kedua, tesuruh tekuat-kuat dan te bertafakur. Bertafakur memikirkan tentang ciptaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik yang nyata maupun yang gaib. Berembe merenung. Adeq nike leq dalam masjid sambil side berwirid, pikir kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ciptaan bumi, langit, manusia, binatang, melata, jin, dedemit, apa aja wajib side percaya. Yakni mempercayai hal-hal yang gaib. Niki selapuq niki adalah ciptaan Allah untuk mempertebal keyakinan keimanan. Apapun terjadi leq dunia niki adalah kehendak, kudrat, iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib side iman. Terus saq ketelu, memperbanyak doa, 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 terus doa. Dan niki ya cara ente mempertebal, memperkuat iman pelungguh sami. Karena searan iman niki merupakan petunjuk Allah. Waalaikumsalam. Iman niki ndeq bau tepelajari. Ndeq tao tepelajari searan iman niki, jamaah sekalian. Iman niki ndeq bau endah tewarisang ojok bije jarin, ojok semeton jarin, ndeq bau tewarisin searan iman niki. Ya ampun, iman sangat isiq mulia, berharga. Ya pun tesuruh jaga iman te niki, ndaq mbai sampai lalo. Ndaq mbai sampai berkurang. Searan iman niki adalah merupakan petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ande-ande ne tao iman niki bau tewarisan, tentu saq pertama kali niaq warisan iman niki Nabi Nuh, jamaah. En warisan ojok bijan searan Kanaan, saq ndeq mele taek kapal karena disebabkan dia membangkang perintah abahnya. Andene bau iman niki tewarisan ojok bije jari. Ternyata Nabi Nuh bijan ndeq beriman. Nah niki. Andene bau iman te niki bau tebeli, manusia saq pertama kali ne beli iman, jamaah, saq paling sugih leq dunia, Qarun. Qarun. Berembe sugih Qarun? Mun ganti wah kuncin gudang harta benda doang, tepungguq isiq 40.000 dengan saq kuat-kuat, ya pungguq kuncin niki. Sila. Barang tepungguq dikit tentu nu. Ke kuncine tepungguq. Nenu Qarun. Searan kesugihan Qarun niki, andene bau iman bau tebeli, nia paling julu ne beli iman, sendeqman ajal menjemput. Oh. Iki paran iman niki mahal, ndeq bau teperjual beli, ndeq bau tewarisan. Untuk niki jamaah sekalian, pelihara iman teniki. Nah, berharga sekali. Lain hal dengan ilmu. Lamun ilmu baun tepeda, baun teperajahi, searan ilmu. Laguq ingat, lamun dengan berilmu belum tentu dengan beriman. Niki beda. Lamun dengan beriman sudah barang tentu dia akan berilmu. Laguq lamun dengan berilmu belum tentu dengan beriman. Kan lueq dengan saq ndeq percaya jok Allah Subhanahu wa Taala, pintar. Bahkan gelar, lueqan gelar isiq nama. Sila. Ya buktin searan ilmu pengetahuan niki. Profesor, doktor, ya, S.Ag., M.Pd.I., terus Lc., M.A. Niki menunjukkan bahwa gelar niki bau tepelajari melalui ilmu. Laguq lamun iman, ndeq bau. Ya beda niki. Ya pun tesuruh jaga. Dan ndaq tedoang tinggalin dunia niki jamaah, melainkan berbekal iman dan takwa. Terus jamaah sekalian, kejelasan bahwa araq telu macam penyakit manusia saq oleq laeq awal kejadian manusia niki tejangkiti eleq tiap-tiap diri manusia. Telu macam penyakit niki. Pertama, penyakit ate saq tejangkiti eleq tiap-tiap manusia, yakni penyakit al-kibar ni teparan. Al-kibar niki dengan sombong. Penyakit kesombongan. Ya ampun, leq dalam hadis tejelasang sai-sai bedoe sifat araq rase sombong maraq kebeleq tolang lenge doang, ndeq berhak tame surge. Nenu searan penyakit sombong niki akibat luar biasa. Sai pertama kali makhluk saq araq leq dunia maupun saq araq leq langit niki tedait isiq penyakit sombong, yakni iblis. Berembeng ke alim iblis, jamaah. Berembeng ke ahli ibadah searan iblis niki. Sendeqman tekutuk siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, iblis niki ndeq aran iblis. Wan saq tekutuk ampun aran iblis, setan niki. Laeq kenyikan saq pacu searan iblis niki naman Azazil. Oh, hamba yang mulia kenen Azazil. Munin tejelasang leq dalam kitab, searan Azazil atau iblis niki, ya, bergaul kance malaikat selama 80.000 tahun. Bareng kance malaikat leq langit. 80.000 tahun. Mu tiap-tiap langit wah doang tempati, jengke leq langit pertama sampai langit kepitu ton beribadah, sampai tebengaqang siq malaikat saq menu laloq kealim iblis niki. Laguq beliau. Laguq searan iblis niki jatuh gara-gara sombong. Coba. Saq jari jagaq pintu surga doang Azazil iblis niki pire kenone? 40.000 tahun. No. Jari penjaga pintu surga lain. Searan Azazil. Terus wah tawaf. Tawaf di Baitul Ma'mur. Iblis niki kengonen tawaf tejelasang 14.000 tahun tawaf. Di Baitul Ma'mur, di arsy, di bawah arsy-Nya Allah Subhanahu wa Taala. Berembing ke alim, berembing ke saleh searan iblis niki no. Dijelaskan irup selapuq langit wah doang beribadah leq selapuq oleq langit pertama. Terkenal dengan nama Al-Abid. Ya gelar searan Azazil niki, iblis niki leq langit pertama beribadah sampai tebeng gelar siq Deside Allah Al-Abid, orang yang ahli ibadah. Ya aran Al-Abid no. Terus leq langit saq kedue dikenal dengan Az-Zahid. Orang hamba yang zuhud. Leq langit kedua. Langit kedua niki aran berubah aran Az-Zahid. Panjak saq sanget siq zuhud. Terus langit ketelu dikenal dengan nama Al-Arif. Oh. Kenen hamba yang ahli makrifat. Yang begitu dia kenal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tingkat makrifat. Leq langit saq ketelu. Terus leq langit saq keempat terkenal iblis nama Al-Wali, kekasih Allah. Al-Wali aran tebeng gelar leq langit saq keempat. Ia tu beribadah sekian tahun, sekian ribu tahun beribadah niki. Terus leq langit saq kelime, iblis niki dikenal dengan nama At-Taqi, hamba yang bertakwa. Terus langit saq keenem, tebeng gelar iblis niki dengan nama Al-Khazin. Nah, niki Al-Khazin. Al-Khazin niki kenen hamba penjaga pintu sorga. 40 taun jari jagaq lawang surga, saran iblis niki. Terus leq langit saq kepitun, sendeqman tekutuk jamaah, ia tom paling tinggi gelar paran aran Azazil, hamba yang paling mulia. Dan nurun kemuliaan. Maka apalagi kelas-kelas itu. Mun wah iblis doang beribadah, bergaul kance malaikat 80.000 taun, jari penjaga pintu surga 40.000 taun, terus ngoneq tawaf mengelilingi Baitul Ma'mur di bawah arsy-Nya Allah 14.000 taun, laguq hancur lebur gara-gara sombong. Enggan to pelih. Saran iblis niki, Azazil niki, gara-gara sombong, ndeq mele ikuti perintah Allah. Tesuruh sujud jok Nabi Adam. Laguq ndeq mele. Gengsi ngguni. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ya uni bejawab. Ya Allah, kaji de piaq ko leq api. Lamun nie tepiaq no leq tanaq, uni ndeq kemele sujud. Lebih mulia engkeku daripada dia, daripada Adam. No. Langsung dilaknat oleh Allah. Azazil niki tusir leq surga. Ane lamun meno ne membangkang perintah, ndeq mele ikuti perintah jaq, sugul ke leq surga. Nah, hancur jarin amal ibadah saq sekian puluh ribu tahun gara-gara penyakit sombong. Untuk nika terus mari kita berusaha untuk kikis sifat-sifat yang merusak amal ibadah niki, yakni penyakit ate, yakni sombong. Saq pertama kali adalah iblis.